khensa hosi, hi khensa hosi, hi khensa hosi hi masiku hinkwawo. Hi khensa hosi, hi khensa hosi, hi khensa hosi masiku hinkwawo. Hi khensa hosi, hi khensa hosi, hi khensa hosi masiku hinkwawo. I nhlikani lowunene evitweni leri hanyaka ra Hosi ya hina Yesu Kreste. Hi rhandza ku khensa nkarhi lowu nga kuma ni le ka siku ra namuntlha nkarhi wa ku ya yingisela rito ra Xikwembu laha hi nga ta kuma rito ra Xikwembu eka buku ya tihosi to rhanga ka henhla ka makumembirhimbirhi ta ti tswavatswava kunene tindzimana ta kona that is First Kings chapter 22 hi ta hlaya verse number 7 ta va hi kha hi ni byela ku ni hlaya tivhese tihi because tin'wani ta ti jump hikwalaho ka nkarhi mara from verse number 7 yi ri kambe Yoxefati a vutisa a ku xana a ka ha ri na muprofeta un'wana wa hosi Xikwembu laha loyi na yena hi nga n'wi vutisaka ke kutani hosi ya Israyele yi hlamula Yoxefati yi ku ina ka ha ri ni munhu un'we loyi hi nga vutisaka eka yena leswaku hosi Xikwembu xi ri yini eka swona i Mikiya n'wana Imila kambe mina ndza n'wi venga hikuva a nga ndzi vhumbheli nchumu xo saseka wo ndzi byela leswo biha ntsena minkarhi hinkwayo Yoxefati a ku hayi a hi wena hosi a faneleke ku vulavurisa sweswo 10 Akabu hosi ya Israyele na Yoxefati hosi ya Yuda a va tshamile eswiluvelweni swa vona erivaleni leri nga mahlweni ka nyangwa wa Samariya va ambarile swiambalo swa vuhosi kutani vaprofeta hinkwavo a va ri karhi va vhumbha emahlweni ka vona 13 murhumiwa loyi a nga ya vitana Mikiya a ku ka yena yingisa vaprofeta va vulavurile hi nomo wun'we hinkwavo va vutisile va hinkwavo va tivisile hosi leswo saseka na wena ke vulavula ku fana na vona u tivisa hosi leswo saseka verse number 17 hi loko Mikiya a boxa a ku ndzi vonerile Vaisrayele hinkwavo va hangalakile entshaveni va fana ni tinyimpfu leti nga leti nga riki na murisi naswona hosi Xikwembu xi ri vanhu lava va pfumala vafambisi un'wana ni un'wana wa vona a tlhelela ekaya ka yena hi ku rhula hosi ya Israyele yi ku ka Yoxefati ndzi ku byerile leswaku munhu loyi a nga ka a nga ndzi vhumbheli swo saseka wo ndzi vhumbhela leswo biha ntsena verse number 31 hosi ya Vasiriya a yi lerisile vafambisi va makalichi ya vona ya 32 yi ku mi nga lwi ni masocha kumbe tindhuna kambe mi lwa ni hosi ya Israyele ntsena kutani loko vafambisi va makalichi va vona Yoxefati va byelana va ku hakunene loyi hi yena hosi ya Israyele hi loko va ya va ya lwa na yena kambe Yoxefati a tlhava mukhosi loko vafambisi va makalichi va vona leswaku a nga ri yena hosi ya Israyele va tshika ku n'wi hlongorisa kambe wanuna un'wana a copa Akabu hosi ya Israyele hi nseve a nga n'wi tivi kutani a n'wi tlhava emahlanganeni ya nsimbi ya tinsimbi ta xisirhelelo xa le xifuveni kavaloko Akabu a ku ka muchayeri wa kalichi ya yena jikisa kalichi u ndzi humesa enyimpini hikuva ndzi tlhaviwile amen vamakwerhu mi hlawule buku leyi eka nhlikani wa siku ra namuntlha leswiya swin'wana ko va mhaka ya background mara hi kona ngopfu laha ni lavaka kona laha ni lavaka ngopfu kona hi le ka verse number 34 Akabu loyi hi vulavulaka hi yena laha a ri hosi ya Israyele aka tihosi hinkwato leti a ti tshame ti va kona a Israyele Akabu a ku ri hosi leyi a yi pandzisa nhloko Xikwembu ngopfu ku tlula hinkwavo vo tala va xi pandzisa Xikwembu nhloko mara Akabu a ku ri yena wa worse swin'wana leswi Akabu a swi endlile emahlweni ka Xikwembu kumbe leswi a swi kwatisa Xikwembu a ku ri nsati luya wa yena ni tshemba ku vo tala ha n'wi tiva i dumile Jezabel vanhu vo tiva ku na Jezabel Jezabel Akabu loyi a ku ri yena loyi a teke Jezabel luya loyi a lwisa ntirho wa Xikwembu left right center. Swin'wana a nga swi endla Akabu a ku ri ku ya a ya yiva nsimu ya vhinyo a tlhela a dlaya n'winyi wa yona ku nga Naboto. Loko a ta va dlaye Naboto a phangha nsimu liya hi swin'wana leswi a swi karhata Xikwembu ku kondza Xikwembu a ka chapter 21 xi rhuma Eliya ku famba u ya byela Akabu ku leswi a nga ku swi ndleni se swi tlule mpimo ene se ni ta n'wi herisa, herisa vana va yena hinkwaswo leswi belongaka ka yena. Hi ku chava ku fa, munhu un'wana na un'wana u chava ku fa, a cinca Akabu a sungula ku titsona swakudya, a mbala swimbalo swo khwaxa, a kombela mahlweni ka Xikwembu ku xi n'wi rivalela, himpela Xikwembu xi n'wi rivalela. Mara laha hi nga hlaya kona aka 22 hi kuma ku i Akabu u i vhakeriwile hi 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 loyi Yoxafati a ya a ya n'wi vona loko a fika laya se i sungula vuntswaka i ri hi fanele hi ya aka wa tsundzuka leswaku Ramoto Giliyadi i ndhawu ya hina xana kumbe i ndhawu ya mina xana se sweswi hi fanele hi ya le hi ya hi ya lwa hi teka ndhawu liya because ndhawu liya i ndhawu ya mina ni vurini ku Akabu a a lava ngopfu swa swilo swo huma ndleleni kumbe swa ku lwisa Xikwembu. Yoxafati a ku, No, a ku na probleme, mehe ni yima na wena, na makalichi ya mehe ni ta ku nyika hi ya hi ya lwa, mara a hi rhangi hi twa ku Xikwembu xi ri yini hi ku ya hi ya hi ya lwa le. Ku kumeka vaprofeta va 400, and 400 hinkwayo yi fika yi vulavula hi nomo wun'we ku, Hayi, famba i ya lwa, i ta ya i ya hlula. La i vaprofeta lava nga kona masiku lawa, va hi byela leswi hi lavaka ku twa swona. Se na yena va n'wi byela leswi a lavaka ku twa swona. Mara Yoxafati a ku, No man, laha hi nga sungula ku hlaya kona ka verse number 7, a ka ha ri na un'wana muprofeta loyi a nga ta ku hi ta hi ta n'wi twa na hina before hi suka hi ya nyimpini a ku i kona mujahana un'wana va ri i Mikiya mara luya problem loko every time a ni profeta i ni byela swilo swo vava ntsena a nga ni byeli swilo leswinene nkarhi wun'wani evuton'wini hi lava ku tshama kha hi byeriwa swilo swinene a hi lavi ku byeriwa ntiyiso ivi a ku luya na n'wi zonda hi twini yi ku na n'wi venga hi ku every time loko a ni byela a nga ni byeli swa kahle mara it's fine a yi a vitaniwa na loyi a nga rhumiwa loko a vuya i vuya a kha a coacha prophecy Ni hleketa ku hi ta va hi swi twini i ri already vaprofeta lavan'wani va vhumbini le already vaprofetini hinkwavo va vulavula hi nomo wun'we va ri i ta ya a ya hlula hosi na ho yi fambi ya vula sweswo ku i ta hlula himpela na yena loko a fika Mikiya loko a fika laha a sungula ku bridge prophecy ni yo jampa jampa tibuku loko fika ka hi ta yi hlaya hinkwayo i fika a byela Akabu i ri i ta ya i ya hlula aka nyimpi liya mara loko se ripfalo ri vulavula na yena loko se Xikwembu xi vulavula na yena ku Mara sweswo ingaku swi vulavuleni i rhumiwe hi mina kumbe se ho bridge na kumbe hi leswi swi sukaka ka wena se ku ri kha a vulavulaka ntiyiso laha hi nga hlaya a sungula ku byela Akabu ku loko wo ya lwa nyimpi liya i nge vuyi loko wo ya i ya i ya hlangana na nyimpi liya va ta vuya van'wana mara we i ya ku feni yaleyo i prophecy ya ntiyiso lava van'wana va nga ku byela leswaku i ta i ya vuya i ta ya hlula va ku themendhela vo ku hembela mara loko wo ya lwa nyimpi liya i file A nga pfumeli, a ku, No, it's fine, hi ya enyimpini. Kasi already hosi leyi a yi lerise ku loko va ta nyimpini vanhu lavaya focus ya hina a hi masocha na lavan'wana, hina hi lava ku ya lwa na hosi ya Israyele ku nga Akabu. Se Akabu a tirhisa strategy a ku, No, loko hi ya le nyimpini me ni nge mbali swa vuhosi, ni to mbala mpahla ya ku sirhelela ku nyimpi yi nga hatli yi ni kuma, wena Yoxefati i ta mbala swa vuhosi. Hi ya nyimpini, va suka va ya nyimpini. Loko va fika le enyimpini, focus a ku ri ku ku lava ku lwiwa na hosi. Ivi masocha lamaya ma sungula ku vona Yoxefati a mbale swa vuhosi va jika na yena. A lava swi twa ku ta hisa a sungula ku kalakala. Hi twini yi ku Yoxefati a tlhava mukhosi. Loko a rila va swi twa ku hayi xirilo lexi a hi xona, a hi yena loyi hi lavaka yena. Loko nyimpi ya ha ri on va ri un'wana wa masocha a nga swi tivi na ku i tlhava mani, ma vona loko se ri fikini ri fikini nge doji. Va ri o koka nseve a nga swi tivi ku hi tlhava hosi. Loko a koka nseve kwalaya ka swimbalo sweswiya a swi mbariwini swa ku sirhelela nyimpi, va ri nseve wu fika wu nghena hi laha swi hlanganaka kona, wu nghena straight wu tlhava Akabu. Verse number 34 hi laha ni lavaka leswaku hi ya hi ya dyondza kona na topic ya hina yi ta yi ya huma kona eka siku ra namuntlha. Yi ri, Kambe wanuna un'wana a copa Akabu hosi ya Israyele hi nseve, a nga n'wi tivi, a nga swi tivi ku tlhava yena, and i tlhave hosi himpela, loyi a ri ku lavekeni. Kutani a n'wi tlhava emahlanganeni ya tinsimbhi ta xisirhelelo xa yena xa le xifuveni. Kavaloko Akabu a ka, a ku ka muchayeri wa kalichi ya yena, Hilaha ni lavaka ngopfu kona, jikisa kalichi u ndzi humesa enyimpini, hikuva ndzi tlhaviwile. Hi Xilungu yi ri, I'm wounded. Ni vavisekile. Vamakwerhu hi hlanganile la hi le mintirhweni hi le ka swiyimo swa ku hambanahambana loko hi ri kaya ku na vanhu lava nga tlhaviwa ene va nga ka denial ya ku va tlhaviwile. Ku na vanhu lava nga tlhaviwa va nga pfumeleki ku laha va nga kona vona va tlhaviwile. Mara loyi Akabu na pride ya yena. Na vuhosi bya yena loko nseve wu nghena wa pfumela i ri heyi se jikisa kalichi hi huma la nyimpini se ni tlhaviwile and i byela mani i byela luya a ngo va muchayeri ntsena ku heyi se yi ta vuya haleni se nseve wu nghenile ni humesi la a nyimpini ku na vanhu lava va nga tlhaviwa va jikajikaka na miseve va nga lavi ku vula ku se ni tlhaviwile ene hi hanya na vona hi nghena na vona kwala van'wani i varhangeri kwala mintirhweni la swa mi hlamala mi kuma munhu i bitter na le ofisini ya ya ngheneki because munhu i tlhaviwile ene pride a yi pfumeli ka vula ku ni na nseve nhlokomhaka yi ku talk to someone vulavula na munhu un'wana ku na vanhu lava a va swi koti ku vulavula na vanhu van'wana loko va tlhaviwile mara loyi ha n'wi twa i byela loyi a ri kusuhana na yena wa fana lave Yoxefati a va ringana hi swiyimo a ta byela Yoxefati ku ni tlhaviwile mara hi ku se a swi twa ku se ni twa ku vava a byela luya a just loyi a ri nandza ku ni tlhaviwile ni vavisekile hi hanya na vanhu lava nga tlhaviwa na hina kwala hi nga tshama kwala hi tlhaviwile na tolo loko mfundhisi va ku ha mundzuku ta dyondzisa tatana Nghonyoli swi endla va chuza munhu loyi na hi a nga tlhaviwa a nga na nseve ene i fanele a ta ta vulavula na vanhu van'wana hambi vafundhisi va tlhaviwa swinene i fanele a yima mahlweni ka vanhu a dyondzisa ku ri na nseve wo tshamela nkarhi wun'wana nseve mhani mfundhisi va suke va n'wi pandzise nhloko va suke va n'wi kwatisile mfundhisi mi hlamala xikarhi ka semona pa vanhu va nga swi twisisi va mfundhisi va kasi loko a hlangana mhani mfundhisi se swa vuya leswi a va nga n'wi ndlali kahle ku hava munhu la nga tlhaviwiki munhu un'wana na un'wana wa tlhaviwa that's why hi fanele hi va kahle aka vanhu van'wana because nkarhi wun'wana we fika hi hlamula munhu n'wi hlamulela tlhelo kasi munhu i jikajika na nseve i tlhaviwile o ka nga vuli ku ni tlhaviwile hi swona swi vanhu va tshama va kha va kariha mi kuma vatirhi va kha va kariheriwa i tivutisa mara ni onhe yini munhu i te yi la ripoto ni te ni ta n'wi nyika a ni se nghena na ku vutisa ku ripoto yi rini kuma yi se hela mara se munhu vuya henhla ka mina because munhu i tlhaviwile van'wani va tlhaviwa evukatini van'wani va tlhaviwa hi vanhu loko a ta la ntirhweni n'we mi fika mi n'wi vona mi twi nga ri o kariha ngo a ngo kariha munhu i na nseve u tlhaviwile ene wa tsandzeka ku kuma munhu un'wana a vulavula na yena ku ni tlhaviwile nkarhi wun'wana loko swilo i byela munhu un'wana swa hunguteka nkarhi wun'wana tlhari munhu un'wana wa ri hlomula ko va vanhu lava hi hanyaka na vona nkarhi wun'wana vo ka va nga byeleki hi ku hi twe nga ri ku byela munhu un'wana a swa ha ri important vanhu va suse value ya ku byeriwa timhaka hi ku loko munhu i heta ku n'wi byela timhaka sweswi i ya vona xitetasi ka WhatsApp ka vanhu vo va vona ku fana ku vanhu va tikeriwa xem vanhu va twa ku we wa ku heta ku n'wi byela problem ya wena se ka xitetasi xa hi i ku vanhu mi nga va voni ku fana se swi endla ku vanhu va nga ha swi koti ku byela vanhu van'wana ku hi tlhaviwile mara ntiyiso wa mhaka i ku munhu a fanele a byela munhu un'wana ku ni twa ku vava kumbe ni tlhaviwile because loko i nga vuli ku tlhaviwile hi ta ku twa hi ku vulavula ku i bitter wena ri le ku cikinyeni tlhari ra le vukatini munhu a swi le ku fambeni munhu ve le ku n'wi tikiseleni a nga la ku byela munhu ku mina ni tlhaviwile hala vukatini a nga vuli u khome leswiya swo va ri yini va kandza hi mbilu kumbe mihloti ya n'wanuna ya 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 hlola a ni nkarhi wun'wani a yi hloli i fanele i bye i kuma loyi i nga n'wi tshemba loyi swi tivaka ku loyi no heta ku n'wi byela a swi nge yi ka WhatsApp a swi nge yi ka vanhu van'wana mara a ku heteleleni you must talk to someone munhu wa nga vulavuli na munhu un'wana mi ta n'wi vona nkarhi wun'wani i kuma munhu a kha a vulavula ri wexe laha hi lunch a kha a huma a tlhela vuya rivelela ka ya ku xave ka swakudya a tlhela vuya tshama se ka ku phapha se ndlala ya vuya futhi ka mhani humile ku ya xava swakudya because munhu i tlhaviwile a nga lavi ku vulavula na vanhu van'wana na mafurha ma tshika ka munhu loko i nga lavi ku vulavula na vanhu van'wana loko u vulavula na vanhu van'wana i humesa leswi nga na swona ta vona loko mundzuku i tola mafurha ma tshama hi mhaka ya ku i tlhaviwile a wu lavi ku vulavula a hi ti dyondziseni ku loko hi tlhaviwa hi vulavula hi byela vanhu van'wana i nga pfumeli ku tshama na tlhari eku hweni Akabu a byela nandza wa yena a ku a hi humi la nyimpini hi mhaka ya ku se ni tlhaviwile nkarhi wun'wana loko i tlhaviwile i fanele i humanyana i take a back seat i nga ali yimelele kwala tlhari ri nga ku tlhava kona van'wana va tlhava ka ti-relationship munhu a ala yima kwalaya na tlhari ri kha ri tikile wa nyizi teka back seat i kuma van'wana vulavula na vona kumbe ni tlhaviwile na yena van'wana va tshame va hlangana na leswi hi nga hlangana na swona van'wana lava hi nga ta va landza va na tlhari ro hundza ra wena that's why loko mo cheka lomu nkosini loko ku love n'wanuna va ta lava mhani kumbe n'wansati loyi a nga feriwa ku ri ya tshamaka na luya because va swi tiva ku luya wa ri tiva tlhari leri a vo teka munhu un'wana va nge teki munhu loyi a nga na nuna a tshama na luya loko ku swi ta lungha i swi tivela ku i tshama feriwa na a wu swi tivi mara va teka munhu loyi va swi tivaka loyi tlhari leyi wa ri tiva a ya a ya tshama laya aka Matewu 14 Matewu 14 A hi sunguleni aka 29, or no, a hi sunguleni ka 28, sorry. Petro a n'wi hlamula a ku, Hosi, loko u ri wena hakunene, lerisa leswaku ndzi ta kwaleho hi le henhla ka mati. Yesu a ku ka yena, Tana. Kutani Petro a huma ebyatsweni, a famba ehenhla ka mati, a ya ka Yesu. Kambe loko a vona mheho, a khomiwa hi ku chava, kutani loko a sungula ku mbombomela, a huwelela a ku, Hosi, ndzi ponise. Petro na yena i byele Hosi Yesu Kreste a ku, loko ku ri ku wena i ngo hi le ku fambeni, because vadyondzisiwa va ri ku kwetlembetaneni ku lowo famba henhla ka mati a hi yena Yesu. Masiku hinkwawo hi famba na yena, ha swi tiva ku endla masingita, mara leswo famba henhla ka mati nga mbombomeli swi vula ku a hi yena. Ivi Petro a ku, Hosi, loko ku ri ku hi wena i fambaka kwala henhla ka mati, ni vitana na mina ni ta ni famba henhla ka mati. Loko Yesu Kreste a ku tani, himpela a sungula ku famba henhla ka mati. Loko se a sungula ku famba henhla ka mati, se i tshika focus ya heka loyi a nga n'wi vitana ku tana, se i languta crowd, se i lava ku komba crowd na mina ni famba henhla ka mati, ivi se a sungula ku mbombomela. Mara hi khensa Xikwembu loko a sungula ku mbombomela a nga miyeli, i fana a kabu na yena, i ri, Hosi, heyi, se na mbombomela ni ponisi. Evuton'wini ku na vanhu lava nga ku mbombomeleni silently. Vanhu va mbombomela vo lo hwi, a nga byeli munhu, a nga vitani munhu, mara munhu i le ku mbombomeleni. Van'wani va mbombomela ni le ka swikweleti, munhu u fikile la, a nga se tshama a byela munhu ku a n'wi pfuna. Vo tala lexi va byelaka xo i ntambu. Loko se a swi twa ku se ni karhele ya byela ntambu, a ku ha me se ni fikile la, a teka ntambu a tiboha. Kasi a wu ta va i kumile solution loko a yo byela van'wana. Petro a nga pfumeli ku mbombomela mirini, a nga pfumeli ku vanhu lava a va rhendzele laya va n'wi chavisa, because pride a yi ta va yi arile ku a i tiyela ku famba henhla ka mati se wa famba, se wa mbombomela se huwelela van'wana. Mara a ku heyi na na mbombomela. A byela Yesu Kreste, vamakwerhu hi nga mbombomeli hi mirini. Ku na vanhu va le ku mbombomeleni emintirhweni, ku na vanhu va le ku mbombomeleni ka ti-relationship, vanhu va le ku mbombomeleni evukatini, munhu a lo hwi. Va ku lava a va byeli munhu, va tiyisela ngopfu lavaya. Lavaya va hayi lavayani a va a hi munhu wo karhata munhu, ene wo nga karhati munhu hi wo lava ku jikajika na tlhari, wo lava ku mbombomela emirini. Ene wo huwelela i ta ponisiwa. Loko Petro a heta ku vula ku heyi na mbombomela haleni, Yesu Kreste a n'wi ponisa. So na hina a hi tidyondziseni ku vulavula na vanhu van'wana, talk to someone. Loko i ri na swilo swi ku karhataka, pfula nomo i byela vanhu van'wana, i ta swi vona leswaku i ta ya i ya pfuneka. Ntsena famba i ya kuma vanhu va straight lava nga ta ya kota ku vulavula na vona, because a hi vanhu hinkwavo lava himpela i nga ta ya va byela ku wa mbombomela, a hi vanhu hinkwavo nga ta ya va byela ku ni tlhaviwile, mara lava i va tshembaka ku lava loko no byela vona ni ta va ni nga ti xavisanga, talk to someone, i ta swi vona ku leswi i swi tikitelaka swi ta swi ya ku swi ya hunguteka. Na sweswi hi nga tshama laha, un'wana wa swi twa i na swona, mbilu ya kha ya vula loko a hleketa ku a ku i ta byela mina timbilu ti ku byi a ku luyi vulavula ngopfu, a hleketa ku byela un'wana kwala xikarhi ka hina a ku luya loko no byela yena namuntlha ni file, mara wa swi twa loko no swi humesa swilo leswiyani a swi ta swi ya hunguteka. Inkomu, amen.